Yohane wolo ni ji etɛ lɛ. Wolo lɛ he sane. Yohane wolo ni ji etɛ lɛ, onukpa lɛ ŋma eyaha asafo onukpa ko ni egbɛi ji Gaio lɛ. Woloŋmalɔ lɛ jie Gaio yi yɛ yelikɛbuamɔ ni ekɛha Kristofoi krokomɛi lɛ hewɔ, ni ebɔ lɛ kɔkɔ yɛ nuu ko ni atsɛɔ lɛ Diotrefe lɛ he. Naa wolo lɛ mli jaramɔi. Emli botemɔ, klɛŋklɛŋ kuku kɛyata kuku ni ji 4. No sɛɛ, ajie Gaio yi, no yɛ kuku ni ji 5 kɛyata 8 nɔ. Ekɛ agbe Diotrefe he guɔ, kuku 9 kɛ 10. Ekɛ ajuro Demetrio, kuku 11 kɛ 12. Ekɛ enaamuu lɛ, kuku 13 kɛyashi kuku 15. Agbɛnɛ, nyɛhaa wɔboa Yohane wolo ni ji etɛ lɛ toi. Ŋamɔ. Onukpa lɛ ŋma yaha suɔlɔ Gaio, mɔ ni misumɔɔ yɛ anɔkwale mli lɛ. Suɔlɔ, miikpa fai akɛ oshwere yɛ nibii fɛɛ mli ni ohi hewalɛ tamɔ bɔ ni osusuma shwereɔ lɛ. Ejaakɛ mina miishɛɛ babaoo beni nyɛmimɛi komɛi ba ni amɛbaye anɔkwale lɛ he odase, bɔ ni onyiɛɔ yɛ anɔkwale lɛ mli lɛ. Mibɛ miishɛɛ ko ni da fe enɛ, akɛ manu akɛ mibii lɛ nyiɛɔ yɛ anɔkwale lɛ mli lɛ. Gaio, suɔlɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni otsuɔ ohaa nyɛmimɛi lɛ, anɔkwale mli ofeɔ yɛ, tsɛbelɛ gbɔi ji amɛ. Amɛbaye osuɔmɔ lɛ he odase yɛ asafo lɛ hiɛ. Ni kɛ ooowo amɛ gbɛ bɔ ni sa yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ lɛ, ooofee jogbaŋŋ. Ejaakɛ Kristo gbɛi lɛ hewɔ amɛtee, ni amɛheee nɔ ko yɛ jeŋmajiaŋbii lɛ adɛŋ. No hewɔ lɛ, esa akɛ wɔhereɔ nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ atuu, koni wɔtsɔmɔ anɔkwale lɛ he nanemɛi nitsulɔi. Diotrefe kɛ Demetrio. Miŋma wolo ko mimaje asafo lɛ, shi Diotrefe, mɔ ni taoɔ amɛnɔ onukpa eyi lɛ, hereee wɔ. No hewɔ lɛ, kɛ miba lɛ, maha nyɛle enifɔjianii ni efeɔ lɛ, bɔ ni ewieɔ wɔhe wiemɔi fɔji lɛ, ni enɛɛmɛi tete hu faaa haaa lɛ, shi moŋ lɛ diɛŋtsɛ ehereee nyɛmimɛi lɛ, ni asaŋ mɛi ni sumɔɔ akɛ amɛaafee nakai lɛ, etsiɔ amɛ gbɛ, ni eshwieɔ amɛ kɛjɛɔ asafo lɛ mli. Suɔlɔ, kaakase nɔ ni ji efɔŋ, shi kasemɔ nɔ ni ji ekpakpa moŋ. Mɔ ni feɔ ekpakpa lɛ, ejɛ Nyɔŋmɔ mli. Mɔ ni feɔ efɔŋ lɛ, enako Nyɔŋmɔ. Demetrio lɛ, mɛi fɛɛ miiye ehe odase, ni anɔkwale diɛŋtsɛ miiye ehe odase, ni wɔ hu wɔmiiye ehe odase, ni ole akɛ wɔdase lɛ anɔkwa ni. Naagbee ŋamɔi. Kulɛ miyɛ nibii pii ni maŋma o, shi misumɔɔɔ akɛ mikɛ blɛgi kɛ niŋmaatso ŋmaa o. Shi moŋ, mihiɛ ka nɔ akɛ eshwɛ fioo kɛkɛ ni mana o, ni wɔwie hiɛ kɛ hiɛ. Hejɔlɛ aha o. Wɔshieŋtsɛmɛi lɛ miibi o. Tsɛ wɔshieŋtsɛmɛi lɛ agbɛi ekome ekome ni oŋa amɛ. Yohane wolo ni ji etɛ, enaagbee nɛ.